Hallo all zesummen a wëllkomm zu engem neiem Review vun engem Lego Set. Ech weess et huet e bësse laang gedauert bis dat dëse Video erauskomm ass, dat hat awer e bëssen perséinlech an technesch Problemer. Mee ech hoffen dass dat elo erëm alles gekläert ass an dass d'Video erëm bësse méi regelméisseg erauskommen. Quoique bis Mëtt des Joers wäert dann net esou vill Videoen erauskommen, awer et wäerten dann nach e puer erauskommen. Ech weess, Chrëschtdag ass eriwwer, de Video huelen ech elo hei am Januar op, mee éischter hat ech leider keng Zäit. Dofir kucke mer eis dann den aktuelle Set vun 2023 un aus der Winter Village Kollektioun vu Lego, de Set 10 2 3 5, dee 1517 Stécker huet. A kucke mer eis mol un, wat déi Schwächten an déi Stäerkte vun dësem Set sinn. Perséinlech kann ech elo schonns direkt soen, d'Set gehéiert zu mengen Top 5 aus der Serie. Och wann et gewësse Schwächten huet, déi zwar erëm typesch Lego-méisseg sinn, awer et sinn och puer Stäerkten dran. Ech géif soen, mir maachen et wéi ëmmer, fänke mer mol mat de Figuren un, déi relativ generesch erëm sinn. Och wann déi heiten 3 e schénge Beendrock hunn, immerhin ass dat eppes. Si passen awer alleguerten an d'Thema ran. Bësse kitscheg hei de Pullover an esou. Dat ass alles an der Rei. Et keeft een déi Setter net onbedéngt wéinst de Figuren, och wann ech se eigentlech relativ léif fannen. Kuck mol hei, dann hu mer hei déi zwee Bedreiwer wahrscheinlech vum Chalet. Hei hu mer e Gaascht, e klenge Jong an e Skifuerer, deen och nach esou blo Skier derbäi huet. Hei hu mer souguer och nach e Réckeprint. Also et ass eigentlech guer net esou schlecht, d'Figuren. Also mer hate schonns méi einfach Figuren an dës gehéieren zu engem zu engem besseren Standard. Voilà. Dann hu mer hei esou e klengen Schnéigefiert. Kann een huelen fir d'Figuren ze transportéieren oder wéi der op de Biller meeschtens gesäit, dass en Beemchen transportéiert. Do derzou komme mer nach. Dat ass elo relativ einfach gehalen, mee ech géif soen et gesäit ee relativ gutt wat et soll sinn. Voilà. Dann komme mer zum Witz vum vun dësem Set an zwar hei. Den, den, ja, Toilette. Déi ass relativ flott gemaach. Also ganz standardméisseg, wéi wahrscheinlech eis Grousspappen se nach kannt hunn. Kënnt natierlech och opmaachen. An da gesäit een einermoossen, dass do eng Toilette ass mat engem Toilettepabeier. Ja. Hätt ech se wierklech elo bei deem Set hei gebraucht, déi Toilette do? Ech mengen net. Si passt derbäi. Ech hätt awer léiwer se hätten déi Stécker, déi se do virgesinn hunn, op aner Plazen agesat. Mee se ass net schlecht. Ier mer bei den nächsten Deele weiderginn, D'Set ass e Plus 18 Set. Awer mëttlerweil lieft d'Winter Collection, also d'Winter Village Collection lieft elo ënner Icons erëm. Firwat dat gutt soll sinn, kee Mënsch weess et. Et bréngt och näischt, well schlussendlech, obwuel et plus 18 ass, obwuel et Icons ass, mir hunn nach déi Stickeren derbäi. Hei op mengem Set Si keng méi dran. Ech hunn déi bei enger Firma drécke gelooss, well ech einfach denken, éischtens sinn se méi riit, wéi ech se kann drop pechen, ech hunn nämlech keen Talent, an dann zweetens, et hält einfach méi laang, gesäit e bësse méi wäerteg aus. An zwar hu mer 4 Stickeren, dat ass elo net wierklech den. Eng Katastroph, mee se sinn iwwerflësseg. Mir hunn nämlech hei un der Dier e Sticker, d'Schëld war e Sticker a bannendran sinn zwee Biller, déi och Stickere sinn. Hei hu mer nach d'Skier vun deem engem Här, och näischt Extraes, mee ok, sinn derbäi. Dann komme mer nach zu enger anerer Neierung, déi ech elo esou net kannt, well wéi gesot, ech maachen normalerweis Kee moderne Lego, ausser déi heite Kollektioun. Dat sinn hei d'Beemecher, déi sinn, jo, et ass, et geet. Et muss een e bësse ronderëm fummelen an experimentéieren, wéi een se am beschten drop sëtzt, fir dass hei net ze vill grouss Lücke ginn. D'Resultat ass, wann een sech e bësse Méi gëtt, net esou wéi ech, da gesäit eigentlech och guer net esou schlecht aus. Komme mer hei bei dee klenge Weier do. D'Idee war net schlecht. Den ganze Setting ass net, d'Idee ass erëm wéi ëmmer gutt, just d'Ausféierung léisst e bëssen ze wënschen iwwreg. Bon, hei hu mer dann déi obligatoreschen Dësch mat de Schlittschong dran, Suen derbäi, dat ass ëmmer relativ deier am Legoland. Dann hu mer hei de Weier, eng kleng Bréck fir déi eraféiert. Ech weess, et ginn och Leit, déi meckere e bësse warscheinlech, well hei kee fäerdegen Schnéimännchen ass. Mee bon, e bëssen Ofwiesslung muss sinn, kann jo net ëmmer alles en Hutt hunn. An et ass och net jiddwereen, deen en Schnéimännche wuel baut mat Hutt an wat fir mat der Muert am Gesiit. Dat ass an der Rei. D'Schnéilandschaft ass e schénge Rendu. Dat ass fir mech méi wichteg. Wat nei war, dat déi Fuerf ass och schonns benotzt gi virun zwee Joer bei deem Haus do, wou déi Laterne waren, an zwar déi heiten. Ech weess net, ob dat esou um Video richteg duerchkënnt. Dat mécht e schéinen Äiseffet, dat muss een zouginn. Problem bei deene Stécker do ass, et ass e bësse méi e mëlle Plastik, dat ass net esou deen üblechen. Plastik vu Lego, dat ass wahrscheinlech duerch den Effet do, dee se maachen. Well wann een do hannendru kuckt, do froen ech mech dann och, firwat se hei alles hu misste gro, beige maachen. Weess kee Mënsch et. Well et ass jo näischt do, wat dass do iergendwéi komplizéiert ass fir opzebauen. Grad wéi hei dee schwaarze Steen, et weess kee Mënsch wat deen do ass. Also ech hunn nach näischt erausfonnt. Dat heite baut een eigentlech bësse wéi eng Mauer op an da gëtt einfach ëmgeluet. Den Déngen ass gutt, mee ech hätt léiwer déi Stecker vum Haischen hätt ech léiwer hei dra gestiecht gehat, fir dat e bësse méi grouss ze sinn, well wann een hei elo d'Figur drop stellt, Et ass net wierklech vill Plaz do. Also dat hätt een och e bësse besser kënne léise mat e puer Stécker méi. Soit, muss ee leider d'Zäit huele wéi et ass. Ech si sécher, wann déi Stécker hei op de Marché e bësse méi en masse kommen, do wäert ee bestëmmt schéi Mocken fannen, déi sech dat besser maachen. Gutt, da komme mer eigentlech zum eigentlechen Star, nämlech d'Haus. Dat gëtt e bësse méi schwéier virunzummen, fir datt et iwwerhaapt nach hei erapasst. Mee kucke mer et e bësse vu wäitem. Wéi am Ufank hunn ech gesot, et sinn 1517 Stécker, 99 Euro. Dat ass e gudden Deal normalerweis bei Lego. Lo ass awer esou, esou Haiser wéi dat doten, déi brauchen einfach eng Onmass vu klenge Stécker. Do kënnt een einfach net derlaanscht. Dat ass esou, wann een wëll an d'Detailer wëll goen, ouni kleng Stécker geet et net. Lego mécht do leider awer keen Ënnerscheid, ob s de 10 grouss Stécker keefs oder 10 kleng Stécker keefs, dat ass ëmmer 10 Stécker, wann een esou d'Präisser esou e bëssen kuckt. Muss een awer natierlech soen, ech fannen d'Resultat ass wierklech wonnerbar ginn. Dofir gehéiert och fir mech zu den Top 5 an menger Lëscht vun der Kollektioun. Fänke mer mol e bëssen un, den hei d'Dier ass tiptop gemaach ginn, d'Dekoratioun e bësse fir Chrëschtdag. Mir hunn e klenge Villchen hei sëtzen niewent engem Haischen. Elo net esou méi esou gesäit. Dann hu mer hei e klengt Kaweechelchen, leider en amerikanescht, esou grot. Ech wär eng Kéier, ech weess net ob et och dat an an der europäescher Versioun gëtt, also e bësse méi rouzeg, dat wier schéin. D'Detailer hei vun der Fassad si super flott ginn, dat gesäit och wierklech no Holz aus, bësse méi, ech hätt mer vläicht eng aner Fuerf gewënscht, mee et ass an der Rei. Och hei d'Schëld, dat ass alles schéin gemaach, d'Déngen hei, d'Rollueden sinn hei gemaach, déi kann ee leider net beweegen, dat ass nëmme gebaut, awer den Effet ass do. Hei uewen hu mer dat net, éischtens mol schonns warscheinlech well keng Plaz war an zweetens d'Mierkmal soll wierklech op der Fassad sinn, op déi Holzer Fassad. Duerch de Schnéi hei kritt een d'Fënsteren net méi op. Dat blockéiert. Bon, wann een wierklech d'Fënster wëll opmaachen, huet e bësse Schnéi ewech. Hei hu mer nach Iwwerreschter vun enger, vun engem Bam oder en Holzstéck, wat soll zerklengert ginn. Mir hunn d'Axt derbäi. Hei hu mer eng kleng Reserv fir den Uewen. A mir hunn natierlech och eng kleng Kaz, eng relativ jonk, géif ech soen. Wéi gesot, dat passt alles gutt. Kucke mer eng Kéier vun der Säit. Och hei gesäit net schlecht aus. Mir hunn och eng gewëssen Déift dës Kéier dran. Net onmoosseg, mee wann ech awer elo d'Set 10308 vun 2022 kucken, wat eng Frechheet war, also vun der Spilldéift hier an eigentlech vum Konzept hier, dat ech, dat war fir mech esou schlecht, ech hu mol keng Loscht e Video driwwer ze maachen, esou schlecht ass et. Ech hunn et awer kaf, well ech domm sinn. Den Daach ass e bësse wackeleg, wéi ëmmer bei deene Geschichten. Dann hu mer hei den Interieur. Fänke mer direkt un, mir hunn e Liichtsteen. Dat gesäit eigentlech ganz gutt aus. Se hunn hei sech e bësse méi Méi gi mam Feier, fir dat e bësse méi lieweg duerzestellen. Et ass och flott, dass se hei e bëssen am Ronne geschafft hunn. Mir hunn hei uewen eng kleng Kummer. Hei hu mer eng duebel Kummer méi oder wéineger mat Schief derbäi, Käerzen. Hei hu mer den drëtte Sticker. Also all dat ass tiptop an der Rei. Mee dat ass gutt. Hei hu mer eng gewëssen Déift, gëtt och natierlech e bëssen Déift verluer duerch d'Dekoratioun. Glécklecherweis hu mer eng gewëssen Déift, do kann een direkt, mierkt een direkt schonns, dass dass méi Méiglechkeeten do si fir ze gestalten. Dat Set vum 2022 hat einfach eng Déift vu 4 Noppen an der Grondbasis, do kommen d'Maueren derbäi, dann huet een nach 3 Noppen an dat geet mol guer net méi duer fir e Männchen dran ze stellen, eng Figur, dass déi net eraussteet mat den Äerm. Dann hu mer hei e Chrëschtbeemchen. Deen gesäit een och op der Këscht, dass deen nogezu gëtt vun dem Schnéiscooter. Dat ass dee selwechten. Lego gëtt eng d'Chance, entweder huelt een en als Chrëschtbeemchen oder et léisst een en transportéieren oder et léisst een en transportéieren bei de Chalet an da gëtt en do gerëscht. Zweete Chrëschtbeemchen, en zweete Beemche wier ze deier gewiescht. Mee et ass an der Rei. Wéi gesot, hei ass alles schéin propper. Dann hu mer hei, ech probéieren e bëssen opzehiewen, wat ass relativ stabil d'Haus an, muss ee soen, et huet och säi Gewiicht. Also och wa vill kleng Deeler benotzt ginn, et huet säi Gewiicht. Dann hu mer hei, wa mer hei nokommen, esou eng Aart Théik mat enger Kaffismaschinn. An dann hu mer e Gästebuch do leien, dat wat de véierte Sticker soll sinn. Wéi gesot, bei mir alles ersat ginn. An da kënnt fir mech de gréissten Kritikpunkt, an zwar hei, deen heiten Deel. En ass schéin gemaach, en ass gemittlech, also et ass elo näischt Extravagantes, mee et ass gemittlech, esou wéi oft déi Setten eigentlech sinn. Lo kënnt awer fir mech de ganz groussen Nodeel, wat se elo schonns erëm zënter e puer Joere maachen oder zäitweis maachen, ass, deen heiten Deel ass ausserhalb vum Haus. Firwat? Firwat muss dat aus dem Haus sinn? Wier dat esou schwéier gewiescht, hei rizebauen, hei weiderzebauen, op d'mannst d'Mauer, e klengen Daach ugedeit, An dann hätt, an da wier jiddwereen zefridde gewiescht. Wéinst mir och hei d'Maueren nach e bësse gezunn, och wann dann hei den Ding net wier, mee einfach hei, dat ass einfach eidel, dat ass ënnert dem Daach, dat ass einfach faul, fannen ech, vu Lego. Do sinn, do, si kënnen et besser man. Ech weess, dass dat Poppenhaisercher sinn an deem, an deer Fonctioun, wat mir och guer näischt ausmécht, well ech fannen, den, den Intérêt flott ass. Ech kennen dat och vu Playmobilsausstellungen, wou d'Haiser no han op sinn a wou een wahnsinneg vill kann entdecken, esou wéi hei. Dann mécht mer dat och näischt aus. Mir haten aner Haiser och, déi op waren, déi awer, wéi zum Beispill de Pompjeesbau, deen ass op, mee deen ass, dee geet bis heihinner an zack. Dat ass alles iwwerdaacht. Dat ass, gesäit e bësse méi realistesch aus. Mir si schi hei elo bei enger plus 18 Kollektioun. An dat ass dat, wat mech am meeschte stéiert. Mir hate virun 2021 d'Visitt vum Weihnachtsmann, do war de selwechte Problem, do war och een Deel, dee war ausserhalb vun de Grondmaueren eigentlech. Ech giff léiwer 10, 15 Euro méi bezuelen, dat ass awer elo meng eege, meng perséinlech Meenung, an ech hätt awer hei e bësse méi zou, well dat fir, dat kinnt ee mat ganz basesche Steng alles maachen, ouni dat vill ze komplizéiert ze maachen. Hei hätt ech mer och nach e bësse méi gewënscht. Och hei ass de selwechte Problem, hei e bëssen erop, do hätt een e bëssen, hei hätt een dann e klengen Dësch derbäi kënne stellen. Also do wieren Méiglechkeete gewiescht, ouni dass dat vill méi komplizéiert gi wär. Dat ass e bësse schued. Do hätte se sech e bëssen kënnen um Liefkuchenhaus do. Beispill huelen, dat war vill méi ofgehaakt, dat war fäerdeg do, méi kloer an senge Linnen. Wat e bësse, wat u sech och e bësse schued ass, well vun hannen fannen ech guer net esou ellen. Et ass e bëssen dekoréiert. Bon, den Daach ass ëmmer esou e bësse bei mir eng schwaach Stell, fir déi esou drop ze sëtzen, wéi si et gären hätten. Dat ass och erëm op zwou Noppen heiansdo festgemaach, mengen ech, och an dësem Fall. Dat ass e bësse wéineg, dass se do nach ëmmer keen anere System hunn. An och hei, wann een elo kuckt, e bësse Fuerfseuch, hei ass alles mat wäiss gemaach, ech weess net firwat. Ënnendrënner, bon, gesäit een elo net wierklech. Brong wier warscheinlech méi richteg gewiescht, mä soit. Lo meng Fro, Wéi fannt Dir dës Set? Hutt der et? Sidd der begeeschtert? Nëmme bësse begeeschtert? Ech fannen dass et eigentlech, ech hu Kritike gesinn, dass e bësse bannendran e bëssen langweileg wier, mee bon, et stellt dat duer, e Chalet duer. Lo kënnt erëm natierlech soen, et ass keng Toilette do, et ass keng Kichen do, d'accord, sinn ech, sinn ech derbäi, mee iergendwéi dann, fir dat nach dran ze klaken, da misst et effektiv méi grouss sinn. An ech hätt och elo näischt dergéint, wa se giffe méi froen. Giffen se, mir hate elo schonns, ouni ze léien, bestëmmt zwéi, dräi verschidden Äispisten. An alleguerte waren se kleng. Mir hate beim Pompjeesbau hate mer, mir haten eng eenzel Äispist an et sinn der bestëmmt nach, wou ech elo mech net méi dru kann erënneren. An ëmmer war de Problem, et ass e bëssen ze kleng. Do kinnt Lego erëm ufänken e bëssi méi modulär ze schaffen. Se brénge jo all Joers nei Setten eraus, déi och e bëssen fir an d'Dekoratioun sinn. Firwat net eng Äis, hei d'Äispist ewech loossen, den Toilettenhaischen och nach ewech loossen an dann eng grouss Äispist an deem dotem Stil, awer 3 mol, 4 mol méi grouss. Dat wär et dach, dat wär dach schéin. Do hätt een dach mol eppes. Dat wier dann méi schéin fir opzebauen. Deen deen d'Äispist net wëll, bah deen hëlt sech eben net. Deen deen et wëllt, ech wier feig genuch fir se ze kafen. Den Effet vum Plastik vum Äis ass flott ginn. Dat eenzegt wat ee muss effektiv hei oppassen ass, muss e wäissen Ënnergrond sinn, well wann soss schimmert blo, rout, gring oder wat weess ech duerch an dat ass natierlech net flott. Souwäit zu menger Kritik zum, ups, zum, zu dësem Set, dee wéi gesot ganz flott ass, mat e puer schéinen Detailer derbäi. Den Opbau ass e bësse fummeleg, mee ech fannen et lount sech awer. Se hunn sech do erëm e bësse Méi gemaach no dem Joer 2022, wat wierklech katastrophal war. An. Do hei hunn se dann erëm villes, villes richteg gemaach. Net alles, haaptsächlech ëmmer hannen ass hir grousse, grousse Problem am Moment. Ech hoffen, dass dat an den nächste Setten dëst Joer 2024 endlech erëm eppes Neies gëtt. An voilà. Ech wënschen iech e gudde Start an d'neit Joer. Wéi gesot, mir si e bësse spéit drun. A bis hoffentlech geschwënn.